a tratar de emparejar. Aquí se ve Bluetooth 5.2 y 3.2. Vamos a poner 5.2. Un momentico. Vamos a permitir y le damos vincular. Ok, aquí empezó en luz verde con luz roja. Ok, aquí vemos. Voy para acá, allá, para acá. Ok, aquí vemos que ya se conectó y lo podemos manejar como una, qué sé yo, como una computadora. Vemos todas las aplicaciones por acá. Aquí vemos que lo estoy manejando. Podemos poner nuestras redes sociales, por ejemplo Instagram. Aquí vemos todo lo de la red social. Ese es en el modo